Juliet Semwogerere w'emyaka 29, omuturage wa Rwarire 1 omu woodi ya Katojo omuri Nyakayejo, n'abaana be babiri, omwe w'emyaka 8 n'ondiijo w'emyaka 4, nikigambwa kuba bayokiibwe eshaaha 2 z'omwebazyo. Omukazi naagira ngu we n'iba batwire bari gye, beitu ngu kwiha ahurira ngu aine omukazi ondiijo aheeru, embeera y'ahaka ekahinduka. Ekiro shaaha nka 4 yangira ati muhara waawe ati bamushuka asidi, ati bamutwara omu irwariro. Namubuuza bamuteeka mu irwariro ki? Yangira ati tinkamanyire irwariro eri bamuteekamu, ati kwonka naninshaba nk'iwe nk'oku ori haihi na Mbarara obaase kuhiiya okareebeka ngu waagira ota wamushuka mwojo waawe. Arikugambira aha kitanda kye omu irwariro, Juliet naagira ngu akaba ari omu kiyungu n'abaana be bateekire, nikwo omuntu ogwo kwija akakinga aha rwigi akafundura asidi akagibashuka n'abaana be babiri bombi abarikushomera ahari St Leo's Junior School. Omuntu areeterwa atikingirana arataamu ekigoroti taine arabya akacupa omu dirisa, nangwa ateekateeka nti obundi ni banywani bangye, mubuuza shi wakikingiranira tiguraho? Angira ati nyigureho, ati noija kuhareeba. Nteeba omuntu yaaba serious, mubuuza shi itwe twigureho kandi wakikingirana? Banteeka esimu naashuuma nashanga abaana bagiire baana nyinabo nabata aha motoka nagiya motoka yabatwara aha irwariro. Hati nyowe kugira ngu obwire bukaba bwizire naatiina omu muhanda obu bwasiisire Orwakana, hati nikwo kuza nkabashanga nk'aha irwariro erya Mbarara erihango. Omushaija w'omu kyaro ogu, John Bosco Semwogerere, we naagira ngu akaba ari omu mirimo ye yaatunga esimu kuruga ow'omukazi we naagira ngu babatahirira, beitu ngu kikamucwa eishokye aha mutwe okubashanga omu mbeera ei babaire barimu. Omushaija ogu naagira ngu obwahati ari omu mbeera egumire aha irwariro ahabw'okuba atungire enshohoza mpango omu kwirukangirira okuba gye kw'abantu be. Omu irwariro niryo rimwe, omushaija w'emyaka 28 ariyo naajanjaba omwana w'emyaka 4 nawe ahiire ebicweka by'amaisho bwanyima y'okwokibwa etaara obwe nyina ari omu kiyungu ateekire. Eky'omwana wangye kusya kikabaho orw'okubanza shaaha 1 z'omu mwazyo, nyina obu yaabaire ahembire etaara eri aha rubaju rw'omufarasi, omwana ahu yaimukiire yaagisika, etaara yaajumara aha mufarasi yaagwotsya omwana yaasya. Pooriisi ya Mbarara n'obu eraabe etaine ou yaakwasire aha kushuka abantu aba bashatu asidi, beitu yaahamya ngu eriyo neecondooza. Gashakwa Stuart Twine Omujuni.